Chwng Kherokma hospital phai sobaijak. Kherokma hospital o sonography khainani masa tongmani. Hwnkhe o tabuk sacha khe tei khainai, tei khaino khaino, tei khaino khaino swnamwi tongmani. Tabuk oro do ticket rwkha. Khainai de nai tabuk sacha khe tei chwng thang nai nai tongwi chwrai kwrwng bo. Finally sacha academy oro sonography, sonography khaina phai sokha, ang phaising habwi yakwi phaikha. Hwnkhe hamjagwi video khaimaliya, tabuk ang khumulwngo thangwi thok da tei kisa tiffin khai phaisinai. Nai tongdi ang tiffin khai phunuksinai. Finally ang tabuk khumulwngo thok daui tiffin khaiwi tabuk haino hai oro sacha. Academy sonography khaima jaga o sokpaikha. Hwnkhe ang je patient tongmani a borok bono paikha naigena. Aro bising video da ma khaina ma khaya to khaima khe norok phunuknai. Khaija mano maya nai naigena abo to. Gari bang bagwi ang tak sorok par wngmaya kho. Nai tongni sa kwrwi. Ang tabuk o jaga thangnai. Taga sing khroka. Yang pharam par wngnai. Cha bagan. Kebang lori da rani, rani goba. Final chwng ta khe Jompui sabaikha, Jompui bazar o. Tei moso berang painai hinwi nai. O bazar o borok kom ta. Kakmuk, kakmuk khe swnamya bwswk. Kakmuk bwswk kakmuk? Kakmuk. 45? Bahai jeng hwnna? Chikon se aro dam, omo dam phi. O, bo khe tini ni? Omo khe? He, twmani bole dam ase? Omo le 80 taka sikla, omo le 50 sikla. O, 50 na? Omo bwswk mane 500? 530 wngkha omo. 530. 500 rwdi hwnkhe. Takhum twlang kheno 500. Ehe, ang sob twlangma tongo, tongma khe. Pat bazar. Yang khe muya rok. Ano. Kaham bo, abono hai sama boro rang twi gana hinwi. Chwng dol kaisa bwla. Bwla kongsa. To, paima rok. Hambai do, finally tabuk khe ang bazar ni phai sobaikha dogano. Hwnkhe ang dogano sob thablong swlai tonglaio. O pebang! Pebang! O pebang yang phailai gede. Nang dol tai sabo tai yang phade. Ar basre. Nang dol tai la. Nang kwrwi no. Ajru ara. School ni bung tamani re. Asol bumung. Nini asol bung school tamani re. Ha? Tama? Imi. Nini le? O ma tamo bung solai solai se ibani imi ro. Ei, bodol kolai kha. Bodol gari diri. Ai gari phaio. Hwnkhe thablong sulai mani. Nai nai gani bwswk. 100 pho. Koi kg ka khabo? Ang bo nukha. Sab chokni babo? Mami. Ang chokmani. Ba, ma chokma mla sa. Ang kha tini dip kathama ba, mama. Bai koi khe jana jana tabo. Talo dip, talo dip, talo. Oh, nwng bai thansa chokla. Aswk chokna kwrwng, aswk chokna kwrwng omo. Ha? Ta, tholo pani phai. Ha, basa? Tholo pani phai. Tholo pani phaio. Tholo pani customer phaijak, yango sui tongo. Bag to tongkho, bago? 1.5 kg hai tong ha. Hingke tei masa painai customer, bo bahaino, "Ei, nungla bahai? Paiya chanai, na chok chanai?" Na. Nai tong se gari, tini vlog.